Pizing ni, October 13. Tuni sim ding. Khangtak Thu khatna, a lian 16, a neu 8 pan 14, a neu 19 pan 34. Amah hoih ahih manin Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh ama itna kip a tawntungin a kho hi. Khangtak Thu khatna, a lian 16, a neu 34. Pasian tung lungdamna. Canada le Saint Lucia gamte in October kha sung lungdam koh ni-in zang uh hi. Liberia te in November kha kipat lamin lungdam koh ni dingin ni khat seh uh a, US le Australia te in kum simin November kha bei lamin bawl uh hi. Gam a dang tuamtuamte ahi UK, Brazil, Rwanda, Philippines te in lungdam koh ni dingin gamuk pawite ciapteh ni hi tuan lo ni khat nei uh hi. Gam khat in lungdamna gambup a kokhawm cih pen thupina a nei khat hi. Kumpi David in zong Pasian ompihna, kepna le kamciamte hangin lungdam ko dingin a mipihte a kaihkhopna hong musak hi. Tua pen Pasian thukham singkuang hong tunkikna hanga kibawl pawi ahi hi. Jerusalem khuapi ah Pasian ompihna limpua thukham singkuang a om pen gam mite lungdam uh hi. David in lungdam ko dingin Israel mibup a makaih laitak, Kanaan leitang a zawhna uh Pasian kepna thute phawksak kik a, ama kamciamte a tangtungsak Pasian ciamkipna zong pahtawi uh hi. Na lawmte, na innkuante tawh lungdam koh ni na bawl zenzen leh a beisa kumte a Pasian ompihna, kepna le kamciamte na tuahzia lungngaih kik hun, lungdamna gawmkhop kik hunin zang in. Lungdam koh ni ci-in zumkhak ni a zang gam ahi kei zongin, en zong Topa tung lungdam koh hunin i la thei a, a hang pen amah hoih ahih manin Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh ama itna kip a tawntungin a kho hi. Pasian ompihna, kepna le kamciamte bangci danin tuak ngei na hiam? Na lungdamna bangci koh ding na hiam? Kong it Pasian, nong sepsak khempeuhte phawkin a lungdam thei lungsim hong guan ta in. Amen.